Нам улууһун Модут нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ төрдүс чиэппэртэн саҥа оскуолаҕа үөрэнэн саҕалаабыттара. Үөрэх кыһатын арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кэлэн, нэһилиэккэ үүммүт үөрүүлээх түгэнинэн оҕолору, олохтоохтору эҕэрдэлээбитэ. Модут орто оскуолата үгүс көлүөнэ олоҕун сирдээбит сырдык кыһа буолар. Оҕо саастара ааспыт оскуолаларын төһө да аһыйдаллар, Модут урукку-хойукку ыччата нэһилиэккэ аныгылыы тутуулаах үөрэх кыһата баар буолбутуттан олус үөрэллэр. Биһи тон бу оскуоланы урут икки тестээх оскуола баар этэ, онтукпут 1972 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ бастакы чиэппэр кэнниттэн. Ону дьэ биһи оҕо сылдьаммыт сэттискэ үөрэнэр этибит, ону паартабытын соспутунан бары оскуолабытыгар көһөн кэлбиппит. Анчаха үчүгэй ол хаана кылаас аайы оннук элбэх оҕолоох буолар этэ сүүрбэт кырата сүүрбэттэн тахха. Онто ол кэнниттэн тон биэһэн үс сыл ааста. Бу бу хаҥас оскуолабытын бары нэһилиэнньэ, улуус барыта кэтэһэн туруулаһан салайааччыларбыт, баһылыктарбыт, оскуолаларбыт директордар бары проега сүүрэн-көтөн тутуллан бүһүрдээх киэҥ, сырдык ыраас оскуола тутуллан нэһилиэк дьоно бары үөрэн-көтөн быйыл открытиелаатыбыт. 105 миэстэҕэ анаммыт икки мэндиэмэннээх билии кыһата бүгүҥҥү күҥҥэ ситэн-хотон оҕо аймах саҥатынан туолла. Олус кыраһыабай көстүүлээх, аныгы тэриллиилээх. Холобур буоллаҕына биһи оскуолабытыгар бу сонун тэриллээхпит, биһиэхэ урут маннык суох этэ. Турникет баар бу туох террористическай безопасность ирдэбилинэн маннык турникеттаахпыт. Холобур туора киһи кэллэҕинэ кини охранник эрэ тугунан ааһар охранник нөҥүө ааһар кыахтаах буолар. Оскуола көрүдүөрдэрин киэҥэ-куоҥа тута харахха быраҕыллар. Биэһин миэстэлээх остолобуой, 11 кэмпилиэк кылаас, актовай спортивнай саала, библиотека, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа көрүүлэри арыйыа. Оскуола социальнай педагога уонна психолога Александра Осипова саҥа билии кыһатын кэритэн экскурсия оҥордо. Бу пролетунан үс пролеттаах оскуолабыт. Бу кытыытыгар, икки кытыытыгар уонна ортотугар баар. Ортотугар основной кирилиэспит баар. Иккис этээскэ таҕыстыбыт. Манна буоллаҕына административнай кабинеттар бааллар уонна сүрүн кабинеттар барыта манна бааллар. Сүрүн предметтэр кабинеттара. Биһи оскуолабытыгар точка роста арыллыбыта. Ол гынан баран билигин оттон успейдаан тохтуу иликпит, ыйыы иликпит сеп суругун лингафонный кабинеты көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Үтүө күнүнэн! Манна омук тылын уроктара буолаллар, лингафоннай оборудование эмиэ турар. Маҥнайгы этээс аҥар кынатыгар алын кылаас оҕолоро үөрэнэллэр. Дьоллоох дьон быһыытынан кырачааннар сып-сырдык кылаастарга олорон үөрэх-билии кылаатын сомсоллор. Оскуолабытын наһаа харыстыыбыт, саҥа оскуолаҕа киирэрбитин наһаа күүппүппүт. Модуппутун, оскуолабытын наһаа таптыыбыт, үчүгэй үөрэхтээх дьон буола улаатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Библиотека хаһаайката өр сылларга үлэлээбит. Здравствуйте. Мария Николаевна Дорофеева наһаа үчүгэйдик номнуо хомунан выставка тэрийэн олорор. Биһи оскуолабытын Нам педагогическай колледжын учууталлара дизайннаан уруһуйдаан бэлэмнээн барбыттара. Эрдэттэн сүбэлэһииннэн бу өҥнөр, холобур, от күөх өҥ элбэхтии, саһархай өҥ элбэх. Тоойдоххо биһиги 2000 сылтан агрооскуола аатын статуһун сүгэбит. Ол иһин бу от күөх өҥ, холобур, от күөх хонуулары, от күөх хонуулары бэлиэтиэҕин сөп. Уопсайынан бу тыа сирин бэлиэтиир өҥнөрү тала сатаатыбыт уонна Саха сирин оһуордарын киллэрдибит. дизайнҥа. Бу истиэнни көрдөхпүтүнэ, бу специальнай дизайн букваларга модут диэн тыл буквалара көстөллөр. Онтон бу өттүгэр бардахпытына, бу аан нөҥүө биһиэхэ административнай администрация учууталлар олорор хосторо, холобур бу өттүгэр учууталлар перемена кэмигэр сынньанар хосторо киэҥ-куоҥ, манна завучтар уонна психолог хоһо баар. Дириэктэр Иван Павлович Тихонов оскуоланы салайар дуоһунаска киирбитэ иккис сыла. Модут оскуолата бүгүҥҥү күҥҥэ 106 үөрэнээччилээх. Оччолортон баччаҕа диэри учууталлар уонна оҕолор толкуйдарынан үгүс бырайыак киэҥ эйгэҕэ тахсар. Үөрэхпит качествотыттан бу үс сыл иһигэр аннартах көһөн олорор кэммитигэр үс сылгаттан улаханнык түспэтэ. Онтон билигин бу төрдүс чэппэбитэ манна киирэммит билин үөрэхпит качествотын дьэ тупсарыахпытын наада. Оснащение чааһыгар оттон оснащение үчүгэй диэххэ сөп. Оснащение оттон барыта комплект көрүллэр. Физика, химия кабинеттара, биология кабинеттара, технология для мальчиков, для девочек иһин чисто барыта толору хааччыллыылаах. Спорт залбыт иһин барыта толору хааччыллыылаах буолар. Итиннэ тутахаалара барыта үксүн кэлбиттэрэ. Педколлектив пупону биһи орто ааспыт түрдүн икки эдэр соҕус коллектив буолар. Оннотон саастаах учууталлардаахпыт. Хетти оннор чугаабыт, хетти оннуттан тахсыбыт учууталлардаахпыт. Таһаамайтон туохтар буолла тумус туттар дьоммут буолаллар. Тонда эдэр учууталлар ассоциациялара диэн бар. Олор оттон эдэр учууталлар бэйэлэр туспа маннык туохтаахтар, түмсүүлээхтэр. Онон ол түмсүүнүнэн урамкааты түмсүүнүнэн эмиэ үлэлэһэллэр. Оскуолабыт иһигэр эдэр учууталлар элбэхтэрин иһин биһи хамсааһыммыт араас республика да буоллар, улууска да буоллар Россияҕа биллэ кыттыылаахтар. Араас хайысхаларынан барытынан кыттабыт. Поет агрошкола даҕаны баран кэллибит, танцует агрошкола да баран кэллибит, туохха лучший классный руководитель диэн конкурстарга эмиэ кытталлар, лучший учитель диэҥҥэ эмиэ кыттабыт. Эдэр учууталларбытынан биһи көрүүбүт истиибит олус элбэх. Оттон иис-уус куруһуогун кабинетын киирэн көрдөххө, эмиэ барыта орун-оннугар турар. Кыргыттар тигэр, астыыр, туттар тэриллэрэ үрдүттэн баар. Хас биирдии парта онно кистэлэр массалардаахпыт. Бэһистэн тохсус кылааска кыргыттар үөрэнэллэр. Арааһынай ис. Арааһынай олбохтору, таҥас тигэбит, арааһынай онманы туттуллар. Фартуктары, арааһынай выставкаларга кыттабыт, күрэхтэргэ кыттабыт, ярмаркаларга. Школьный бизнес инкубатор бар. Онно оҥоһуктарбытын атылыыбыт. Хаҥа кабинеппытар примерочнайдаахпыт. Туох асастыыр условия тэрилиннэ. Манан сразу спортивнай саалаҕа киирэбит. Бу өттүгэр ити кыргыттар эмиэ сыгынньахтанар сирдэрэ, урокка бэлэмнэр сирдэрэ. Ол өттүгэр тренерскэй туспа кабинеттаах, эмиэ туспа душевойдаах. Бу манна буоллаҕына бу оборудование ууруллар хоһо баар. Барыта сабыс-саҥа тренажердар, оборудованиелар барыта сабыс-саҥа турда. Нэһилиэнньэ бэйэтэ туспа спорт заллаах дии, дьоно манна оскуолаҕа оҕолор дьарыктаналлар дии да? Оскуола тутулла турар кэмигэр оҕолор нэһилиэнньэ спорт саалатыгар дьарыктаммыттара, уроктар барыта онно буолбуттара. Онтон билигин бу саҥа спорт залабыт, саҥа оскуолабыт үлэҕэ киирбитинэн, манна бу кип-кип-киэҥ, үчүгэй баҕайы сабыс-саҥа спорт залаҕа оҕолор эрэ дьарыктаналлар. Бу оборудованиелар өссө да кэлэллэрэ буолуо? Өссө да кэлэллэр. Үөһэ бу тренажернай түннүктэрэ көстөллөр. Итиннэ өссө сыччахпыт. Тренажерное оборудование өссө ситэ кэлэ илик, онно тура илик, таҥылла илик. Физкультура учуутала кимий? Физкультура икки учууталлаахпыт, икки эдэр учуутал бар. Винокурова Мария Николаевна уонна Иванов Ариан Валентинович диэн. Билигин буланы бу таһдьа физкультураны Таһдьа хайыһар сүүрүү халлаан сылыйан сүүрүүгүн барыта таһдьа буолар. Хайыһар сезона бүттэ. Модут орто оскуолата 2000 сылтан агрооскуола буолан үлэлии-хамсыы турар. Бу 25 сыл устата агрооскуолаттан үлэһит бастыҥнара иитиллэн тахсыбыттара. Ол үлэ салҕанан үөрэнээччилэр оскуоланы бүтэрэллэригэр бастакы идэлэрин оскуола кыһатыттан ылан тахсаллар. Ол курдук хас биирдии үөрэнээччи эбии дьарыктаах буоларга тииһинэр. Биһиэхэ растениеводство, ветеринария, трактороведение, автодело хайысхалар үлэлииллэр. Швеяны үлэлэтэ сылдьыбыппыт уонна парикмахерское дело эмиэ үлэлэтэ сылдьыбыппыт. Автоделанан оҕолор туох нам техническай нам техникумун кытары соглашениелаахпыт. Ол онно үөрэнэннэр оҕолор уже сертификаттаах удостоверениелаах. 2019 сыллаахтан школьный бизнес инкубатор үлэлиир. Онтука эмиэ ааҕар хайысхалаах. Онно швея программата бар, столяр программата бар, уонна поварское дело программата бар. Ону поварское дело программатынан 2022 сыллаахха полуфабрикат оҥорон таһааран атыылыырга сертификат ылбыппыт. Онтукабытынан пельмень, фрикадельки, котлеты оҥорон атылыыбыт. Нэһилиэктэн икки биэрэстэ тэйиччи турар Титиик диэн сиргэ хонуктаах чэчир диэн лааҕырдаахпыт. Бэйэтэ хайысхата буллаҕына үлэ уонна оҕо сынньалаҥын тэрийэр. Онтукабыт плана бу сайын устата үлэлиир, үс сезону үлэлэтэр. Биир сезоҥҥа түөрдэн оҕо хабыллар, ол да сайын устата 120 оҕону сынньалаҥына хааччыйабыт. Онтукабыт улуус уонна республика үрдүттэн улуустартан барытыттан кэлэллэр. Бэйэбит учууталларбыт сылын ахсын үлэлииллэр. Остолобуой биэһэн олорор миэстэлээх. Бу иннинээҕи сылларга оҕолор үс сиринэн тарҕанан үөрэнэ сылдьыбыттара. Билигин барыта биир сиргэ түмүллэн, олохторун, оннуларын булбуттар. Быдан үчүгэй. Анараа оскуолабытыгар буллаҕына ол оскуолаттан балаҕаҥҥа баран аһыыр этибит. Быдан үчүгэй. Күҥҥэ иккитэ аһаталлар. Үчүгэй ас, сөбүлүүбүт. Билигин бу биһи саҥа оскуола кэлэммит условиябыт наһаа үчүгэй буолла, тубуста. Оборудование барыта баар, но империятаас быһаҕас баар, билиһит оҕолбоно илик. Так үлэһитим пока үһүөбүт. Уопсайа бу условиябытыгар бииһэн посадочнай миэстэлээх. Аха, онон оҕолорбут планна билигин этэргэ бары индивидуальный үчүгэйбээтик олорон туспу остуолга манна класстарынан олорон аһыыллар спокойно үчүгэйбэҕи маннык туохтаан наардатылаабыппыт оҕолор класстарынан онон би маны күтүөлэспэккэ ньаласпакка туонна киэҥ-куоҥ үчүгэй сырдык ыраас бөбүлээч үчүгэй. Уруокка ыҥырар чуораан тыаһа ордук 11 кылаас үөрэнээччилэригэр ураты долгутуулаахтык иһиллэр. Кинилэр бэрт кылгас кэмҥэ да буоллар саҥа оскуолаҕа баттаспыттарыттан олус үөрэллэр. Биһиги 11 класстарбыт, класспытыгар аҕыспыт, төрт кыыс, төрт уол. 11 класспытыгар оскуолаҕа киирбиппитинэн наһаа үөрэбит. Быйыл бу Модут саҥа оскуолатыгар бастакы выпусктар буоллаххыт дии? Бастакы выпуск буоларбытынан наһаа үөрэбит, долгуйабыт, бэлэмнэммиппит аҕай. Бу оскуола тутуллуутугар олус үөрэбит, барыларыгар махтанабыт уонна билигин экзаменнарбытыгар бэлэмнэһэн дьабыт. Икки тестээх буоламмыт лифт туруоруллубута бу оскуолаҕа. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго билигин доруобуйатынан хааччахтаах оҕо даҕаны улахан да киһи биһиэхэ икки ситээскэ туох да мэһэйэ суох тахсыаҕын сөп. Оҕону билиигэ сирдиир тэрилтэ барыта уурбут-туппут курдук толору хааччыллыылаах. Бу тутуу олохтоохтор үөрүүлэрэ эрэ буолбакка, Эҥсиэли хочотун киэн туттуута буолла. Биһиги онно саамай улахан махталбытын тиэрдэбит Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка, Ил Түмэн депутатыгар Алексей Ильич Еремеевка, улууспут баһылыгар Юрий Никентьевич Слепцовка уонна араас сылларга үлэлээн ааспыт бэйэбит нэһилиэкпит салайааччыларыгар туруорсубут үлэлэрэ түмүктэнэн бу наһаа үчүгэй сырдык, ыраас, киэҥ-куоҥ үөрэххэ уонна оҕолор үөрэнэллэригэр, дьарыктаналларыгар бары условията баар наһаа үчүгэй оскуола арыллыбытыгар биһиги нэһилиэк дьоно уонна төрөппүттэр үөрэн дьоллонон турабыт. Ити курдук бу оскуолаҕа үөрэҕи уонна үлэни тэҥҥэ тутан, үлэни таптыыр, сыаналыыр, туһа дьон буола улааталларыгар уопуттаах учууталлар бары сыраларын уураллар.